Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel pudra rengi bir bebe yünüm var. Onunla başlayacağım. Şöyle 2 diş lastik olarak da haroşamı hazırladım. Model çıkartmak için. Kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Evet, dediğim gibi şöyle 2 diş ben haroşa yaptım, lastiğimi hazırladım. Bunun üzerine modelimi kuracağım. Bu model için ilmek sayımız 6 ve 6'nın katları artı 4 ekleyeceğiz sonuna. Bu şekilde ayarladıktan sonra lastiğinizi yapacaksınız. İstediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. 2 ilmek ters ördüm. Daha sonra sıradaki 2 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın baştaki ilmeğimi önden sola doğru aldım. İkinciyi de arkadan sağa getirdim. Bu şekilde 2 ilmeğimin yerini değiştirdim. Daha sonra bu ilmeklerimi düz örüyorum. 1 2 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimin yine yerlerini değiştiriyorum. Bu defa şu ikinci ilmeğimi baştaki ilmeğimi arka taraftan aldım. İkinci ilmeğimi de ön taraftan aldım. İkinci ilmeği sağa doğru çevirdim yani. 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz, 2 ilmeğin yerlerini değiştirerek şu şekilde yaptım. Diğer 2 ilmeğin de yine yönünü değiştirdim. Baştaki ve sondakini ortaya almış oldum. Bakın 4 düz ilmeği de bu şekilde çalıştık. Buraya kadar bir model. 2 ters ilmek arada koyuyoruz. 2 ters ilmek koydum. Devamındaki 2 düz ilmeğin şöyle birinci ilmeğimi ön taraftan sola aldım. Diğerini arka taraftan aldım. Ve ilmeklerimi tek tek düz ördüm. Diğer 2 ilmeği de tam tersini yapıyorum. Birinci ilmeği arka taraftan aldım. İkinci ilmeği ön taraftan aldım. Sağa çevirmiş oldum. Ve ilmeklerimi düz ördüm. Kenarda 2 ters ilmek. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin birinci sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptım. İkinci sıra arka yüzündeyim modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki 2 ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. Daha sonraki ilmeğimi ters ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Bakın şu 4 tane ters ilmeğim var. Birincisini ters ördüm. İkincisinin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım. Aldım. Bu ilmekle bir de arkasındaki ilmeği şöyle ikisini bir düz örerek tek ilmeğe düşürelim. 2 ilmeği bir aldım, düz ördüm, tek ilmeğe düşürdüm. Devamındaki ilmeğimi de ters ördüm. 2 düz ilmek, bir ters, sıradaki ters ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım ve sıradaki ilmek ve arkasındaki ilmeği de düz örerek tek ilmeğe düşürdüm. Bir ters ilmek, sıradaki 2 düz ilmeğimizi de ördük. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzünde bu işlemleri yaptım. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters ilmek, 4 düz ilmek örüyoruz. Bakın. 2 ters, 2 ters, 4 düz ilmek ördüm. 2 ters, 4 düz.
ilmek örerek sıramızı tamamlayalım. 3. sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi de ördüm. 4. sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz ilmek, 4 ters ilmek. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzü düz, tersi ters örerek 4. sıra arka yüzünü bu şekilde devam edelim. Kenarda 2 düzle bitirdim. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Modelimiz 4 sıradan oluşmakta. Tabii ki model ilerledikçe kendini gösterecek harika bir model. Modelimizi bir kez daha kuralım arkadaşlar. İkinci kez kuruyoruz modeli. Modelin 1. sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters ilmeğimiz var. Ters olarak ördüm. Daha sonrasındaki bu 4 düz ilmeğe gelince bu baştakileri ortaya alacağız. Bakın baştakini aldım, ortaya geçirdim. Ortadakini de arkadan öne aldım. Düz olarak ördüm 2 ilmeğimi. Diğer 2 düzü de aynı şekilde ortadakini arkadan aldım. Sondaki ilmeğimi de öne getirdim. Baştaki ve sondaki ilmeklerimizi öne getirerek şu şekilde ilmeklerimizin yerini değiştirelim. Düz olarak örelim. Modelin 1. sıra ön yüzündeyiz. 2 ters ilmekten sonra 2 düz ilmeğimi aldım. Baştakini ortaya getirdim. Ortadakini de arka taraftan başa aldım. Diğer 2 ilmeğimi de tam tersini yapıyorum. Ortadakini arkaya aldım. Sıra sondaki ilmeğimi de öne getirdim. Yani ortada buluşturdum bu 2 ilmeği. Şu şekilde 4'ünü de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Pardon, 2 tane ters, bir de kenar ilmeğimi ördüm. 1. sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptım. 2. sıra arka yüzündeyiz modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz ilmek, düzlerimi yine düz olarak ördüm. Şu 4 ters ilmeğe gelince birincisini ters ördüm. 2. ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bu 2. ilmeğimle 3. ilmeğimi de beraber aldım ve düz ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Daha sonrasında bir ters ilmek ördüm. Yani ilmek sayımızda artma olmuyor arkadaşlar. Bakın 4 ilmekten 4 ilmek oldu yine. 2 düz ilmek. Terslere gelince birinci tersimi yine ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Daha sonra bu ilmeğimi ve bir de arkasındaki ilmeği de alarak düz ördüm, kestim yani. Bir ters ilmek ördüm, 2 düz ilmek, bir de kenar ilmeğimi ördüm. 2. sıra arka yüzünde bu işlemleri yaptık. 3. sıra ön yüzüne geçtik modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters ilmek. İlmekleri gördüğümüz gibi 2 ters, 4 düz. 3. sıra ön yüzünde 2 ters, 4 düz. 2 ters ilmek, 4 düz ilmek olarak ördüm. Kenarda yine 2 tersimiz var. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. 3. sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. 4. sıra arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz ilmek, yani ilmekleri gördüğüm gibi bakın 2 düzümü düz olarak ördüm. 4 ters ilmek, 1 2 3 4 ters ilmek ördüm. 2 düz, 4 ters.
Kenarda 2 düz ilmeğim var. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Evet, bu şekilde sıramı tamamladım. Modelimizi de 2 kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın model bu şekilde ilerleyecek. Harika bir model bence. Bir de modelin az bir büyük parçasını yaptım. Onu göstereyim. Bunu da daha önce yaptım. Bakın. Bunu şöyle 2 diş haroşa lastik üzerine başladık beraber yaptığımızı. Daha önce yaptığımı da hazır lastik olarak yaptım. Bir ters bir düz. Kanalımda var yapımı bu lastiğinde arkadaşlar. İsteyen olursa linkini bırakabilirim. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimiz böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. Evet. Modelin ilerlemiş hali bu şekilde olacak. Kenar ilmeklerimiz böyle çıkıyor. Modelin arka yüz görüntüsü de şöyle. Bakın gayet güzel. Şöyle temiz bir görüntüsü var. Yakadan başlama örgülerinizde de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu modelden yelek yapabilirsiniz, bluz yapımında kullanabilirsiniz, atkı, bere, yani çocuk örgüsünde, yetişkin örgüsünde hepsinde kullanabileceğiniz harika bir model. Oldukça yapımı da kolay, kullanışlı hem de şöyle. Sizler de nelerde kullanacaksınız onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.